Saya telepon kawan-kawan rumah tahlil datang nih, eksekusi, bagaimana semuanya bisa terjamin semuanya. Yayasan Rumah Tahlil ngurusin dari mulai kematian, kapan di Jakarta sampai pemakaman, TPU TPU dari mulai TPU Malaka, TPU Prumpung, TPU Kebonanas, semuanya kita urusin sampai lubangnya. Yang azanin gua bayar lo azanin aja, niat lu ikhlas karena Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai azanin, talkinin, Ustaz Mansur ente talkinin. Udah kita bagi-bagi tugas. Ente bagian tahlil 1 sampai 3 hari. Ente bagian tahlil 3 hari sampai 4 hari, sampai 5 hari. Ente bagian tahlil 5 hari, 6 hari, 7 hari. Kita bagi-bagi, jangan minta duit spesial pun sama tuan rumah. Yayasan yang bayarin. Tuan rumah jadi yang karpet doang. Gue kita yang bawa. Dari mana duitnya? Minta lagi sama Allah Subhanahu Wa Taala. Dari mana? Kita puter-puter duit Ustaz. Ente dari mana ngajar? Ente infak sebulan sekali. Ente punya berapa duit? Itu saya. Saya punya.